are your top 10 finalists in evening gowns. Up first, USA. My dress is all about being different because I'm different. It took some time to get used to that, and I've grown to be comfortable with being unique, and that's exactly what my gown says. Colombia. South Africa. My dress symbolizes where I come from. It represents the brown of the sand and the blue of the ocean. I feel like I have South Africa with me on the stage. Mexico. This color is color of my energy, this color is color of my soul, and this gown is a pure reflection of my dreams, making the impossible become tangible. Sahabat kami, berdirimu aku. Semoga kau memberi kebahagiaan lahir dan batin. Semoga karirmu melonjak tinggi bagaikan hotel di langit. Happy birthday, happy birthday, body. Happy birthday, body. Happy birthday, body. Happy birthday to our body. Udah, capek napasku. Happy, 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 happy birthday. Happy, happy, happy birthday buat Pak Bodi. Happy birthday to Pak Bodi. Happy birthday Pak Bodi. Happy birthday Pak Bodi. Panjang umur, sehat selalu. Happy birthday buat Pak Bodi. Jadi tiup ya, tayup ya, tayup lailnya, tayup lailnya. Panjang umur, murah rezeki, sehat selalu, lancarlah karir, sukses buat Wak Bordin. Tayup liriknya. Tayup lah, iya tayup boy. Tayup. Berdoa dulu. Lalu Wak Bordin. Berdoa selesai. Amin. 1, 2, 3. Happy birthday Wak Bordin. Makan lilinya. Makan. Happy birthday sayang. Makan lilinya. Coba kita tunjukkan dulu. Iya. Nah, kita lihat. Ini agak jongkok. Nah, ini kita ucapkan ulang tahun ya. Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun buat Opor Gears yang selalu murah rezeki. Panjang umur sayang. Satu, dua, tiga, action. Happy birthday. Happy birthday, Waborir. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ulang. Cocok. Oh, udah hidup aja. Udah hidup aja ya, Kak. Aku Kat boy ulang. ini harus Ulang. Iya. Aku ya. Happy birthday. Jangan mimpi buruk kalian nengok aku ya. Mudah-mudahan yang nonton ini saya selalu behind the scene ini lah. Oh ya. Cantik kan adik itu kan. Kalian megang? Aku yang nyanyi. Oh nyanyi. Saya yang nyanyi boy. Kalian tonton bah dulu. Jangan lupa di subscribe. Kayak mana boy? Jangan lupa di subscribe lah. Jangan lupa di subscribe ya boy. Dah. Tonton aja. Iya. Nah yuk. Ready, kamera, roll, action. Selamat ulang tahun. Selamat kau, sahabat kami. Berdiulang tahun. Semoga kau diberi kebahagiaan lahir dan batin. Semoga kamu memanjat tinggi bagaikan kotir di langit. Happy birthday, happy birthday, buddy. Happy birthday, buddy. Happy birthday, buddy. Happy birthday to our body. Udah capek napasku. Udah umur. Oke, yuk. Ready. Terbalik lagi. Oh ya, di sini. Udah, yuk. Happy birthday. Buat teman kami. Semoga diberi keberkahan lahir dan batinmu. Semoga karirmu dan teman-teman belajar Okil Halilintar. Semoga tak ada yang menghalangimu. Semoga happy. Yasin.